titiang ngiring Ratu Betara. Ning, maperang, maperang titiang ngiring Betara. Nika kabaos nunggal tan betanding. Ini animan palungguran Betara. Kéwala ugig pamargin duéné. Élingang, tiang cén ngundang ané ngelar ring sajeroning darmané. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami. Suksma antuk galah sané katiba. Uningayang titiang ring Ratu Ida Dané sareng sami, para angga, para damuh Ida Betara sané nyarengin minakadi pamargi ritatkala taksu sesolahan Calonarang kaangkat. Om Swastiastu. Gargita ring sajeroning pamargi sampun nanjek apaledan indik pamargi sesolahan Calonarang duéné kaangkat. Napi sané sampun kawedar ituni rauh sakadi mangkin puniki, wantah Calonarang punika merupakan sebuah media refleksi, cerminan tan lepas kapining unsur rwa winéda, jelé kalawaning melah, iwang kalawaning patut. Niki wantah sebuah sesuluh simbol sebagai salah satu media tontonan lan tuntunan untuk menjadikan kita lebih dewasa, dengan harapan bisa memuliakan diri menjadi lebih baik. Sakadi mangkin puniki, ritatkala Calonarang jangkep kaangkat, kawéntenannyané minakadi sesuduk geguat, mangda sampuning iraga gangsaran tindak kirangan wiwéka, wénten kabaos mandala genah sané ngraos sané madan patut. Niki kabaos genah sané patut, napi mawinan mapan mandala kawéntenannyané ring sajeroning wewidangan genah linggih Ida Betara. Yantra wénten kabaos simbol, simbol-simbol pinaka penegas mempertegas kembali maksud dan tujuan arti makna daripada pementasan. Wénten gendang rénténg manut ring sajeroning pamargi taru pramana pinaka cecirén ritatkala maosang ring sajeroning pangiwa utawi pangliakan. Wénten sanggah cucuk pinaka linggih inggihan pragyan Sang Kala Tiga. Wénten banten bebaot angonton pinaka dasar simbol ngruak ring sajeroning pamargi. Nika yantra simbol. Tantra wénten kekuatan pangiwa kalawaning panengen mangda prasida satunggal satunggil niki kabaos kawisésan sadu suda sidi sakti. Aksara wénten geguat tulisan-tulisan simbol pinaka sesuluh maosang ring sajeroning geguat tetuek iraga niki kabaos Calonarang jangkep. Sakémaon napi sané mawinan mangkin puniki akéh calonarangé watangané tembus, randané tembus. Boya ja Ida Batara tan ledang kén para panjak Ida Batara, sakémaon karena kontestasi yang dilakukan melanggar daripada aturan SOP yang terjadi, masebeng sakti, masebeng rauh, marasa rauh, marasa sakti, nika siakué mamargi, nika mawinan terjadi hal di luar kendali. Ritatkala iraga ngangkat ring sajeroning pamargi, seni, adat, lan budaya, agama yang didasari dengan pamargi sané patut, geguat sané patut, agem-ageman nika anggén sesuduk. Mangkin wénten calonarang sané kabaos titiang calon arang, calon bakal, arang abu, calon cala, rusak, arang iraga kal dadi manusia yang dilahirkan dengan kondisi rusak ketika manusia punika ten teleb ring sajeroning pamargin Sang Hyang Agama. Niki simbol sampun jangkep wénten tingga pinaka linggih Ida Batara Pragyan Kailasa, Siwa, Uma, turun dados Durga, Ludra, tedun pandung kén patihé, kadadosnyané buta lan kala, wenang randaé tebek, wenang randaé somya, Sangkaning ritatkala rangda sané bersifat sakral pinaka sesungsungan gumi, ritatkala dalam konteks sesolahan calonarang yang dikaitkan dengan sakralisasi, tedun wenang patut kapandung, ruak dumun buta lan kala pang dadi ya déwa, sangkaning pada saat pertunjukan rangda yang disakralkan dados iraga meca-meci. Élingan, niki dalam konteks sesolahan yang dibalut dengan suasana sakralisasi dan ketiba antuk sot-sot upadrawa. Letakan, muda iraga setiap ngliwon purnama Kajeng Kliwon Tilem utawi rerainan tangkil ka pura. Sangkaning iraga tan uning pamargi iwang kalawaning patut, sangkaning iraga rauh tangkil ka pura nunas ica, nunas ngidih ica kedék, yén suba kedék pastika iraga rahayu. Nika geguat iraga tangkil ka pura, nunas ring linggih Ida Batara, ditepeng Ida Batara memiliki sebuah hari yang disakralkan, walin Ida, calonarang Ida, napak pertiwi Ida, ngudiang iraga sing bani sukindih kén Ida. Ngelah sesungsungan, kéwala ngalih tukang terang, ngalih pangabih, ngalih kéné kéto, men nguda gén latné Kajeng Kliwon Purnama Tilem setiap hari tangkil mai. Kadén nyukserahang raga. Kadén maosang tunggal tanpa tanding, di peteng masiat jani Ida Batara kal tedun, ngudiang malaib. Jén batin iraga kén sesuunan. Élingan. Sané kabaos tunggal tanpa tanding ritatkala Ida maosang, "Ning, padem, padem titiang ngiring Ratu Batara. Ning, maperang, maperang titiang ngiring Batara." Nika kabaos tunggal tanpa tanding dalem suung batan kendal, linggih Ida Ratu Ayu Dalem, pragian taksu, kawawa antuk putun sanak Ida sugra Ratu Ayu Tanding Mas, Ratu Ayu Gandrung, kabih antuk pakandelan pakudan Ida Bima Rampak. Napi malih kirang? Ngeneh ja papan pangliakan di Bali. Pamekas dini ring wewidangan sesetan suung batan kendal, sanggaran, begawan. Kintonang raman tiangan sirep niki. Yén saja polos tan nyabuk sangkaning Ida, yén mati, tiang masilur urip ring natah dalem suung batan kendal. Purun asapunika, sakit maluas ngalih balian. Kéné kéto maluas ngalih penampih, dija raos tunggal iraga kén dalem suung batan kendalé. Niki yang dimaksud dengan media refleksi, cerminan, tontonan, lan tuntunan, ngudiang Betara lelangit iraga, leluhur iraga mapica ané madan pura sad kahyangan dan kahyangan, kahyangan tiga, merajan, sebagai salah satu cerminan pang nyidang iraga inget kapining kawit lan wit, pang sing ilang iraga kén jati diri iraga maagama Hindu Bali. Élingang. Ning tangkil nyén ka Besakih, nah, muda artiang Besakih madan basukian, madan kalanduhan, madan kamertan, pang nyidang cening landuh, men sing landuh da ka Besakih. Biuca dadosné. Ning tangkil nyén ka Sila Yukti, sila genah, yukti genah, dudut pamargin Ida Hyang Pakuturan, pang nyidang cening ngelah genah linggih ané saja di tengah awak. Pura dalem suung batan kendal, pura pur ngaranang bénténg, ra ané madan suci, tempat ané madan suci, dalem pragian Siwa, suung sepi tan ana paran-paran, mulih ka sunia, batan kendal di betén punyan kendal, ada sunia, cén to, dalem. Yén tan iraga ngraosang dalem, kéngkén iraga kal ngraosang landuh. Ki, perlu kita sebuah pemahaman untuk mencerdaskan. Ritatkala calonarang kaangkat, wénten media tantra, nénten ja wénten tios adalah salah satu simbol perhelatan antara pangiwa lan panengen. Niki iraga ngedong urip. Lulun sétra sampun, kawas pangundangé sampun. Napi malih? Penyambelihan sampun, sanggah cucuk sampun, gedang rénténg sampun, sami sampun jangkep, mangkin Saluir sanangan luh Nesti Neranjana, paweh panugrahan Gunung Agung. Tumedun marwaning kang catus pata, arep maminta panugrahan maring Pangulun Sétra. Panugrahan Hyang Hyanging Betari Bhérawi. Sabetén tanah, saduuring langit, sing ada buin ayang kénto, ada mirip dini ané maan panugrahan Betara, kéwala ugig pamargin duéné. Élingang, tiang cén ngundang ané nglarang ring sajeroning darmaning weci, yén sampun kabaosang darma, artinyané sampun ngisep sari, ongkara sungsang sampun dados ongkara ngadeg. Niki salah satu bentuk simbol bahwa ajaran Tantra Bhairawa, sidi sakti dalam hal yang menakutkan, masih tetap dilestarikan di Bali dalam konteks tatanan sesolahan calonarang. Ki, mangda prasida iraga teleb ring sajeroning pamargi, malih bos, sira ja marasa ngendih, marasa wikan, marasa ngiring, demen kerauhan. Élingang, yén sing ngelah legalitas tan madué SIM, melah tamplig iraga nyén kén panitia, ada pelih panitia melakukan hal yang tegas, bukan keras, karena saudara kerauhan di tempat orang tanpa diundang, tanpa memiliki legalitas SIM. Da mapi-mapi di pura anak mabelih calonarang kerauhan nyén, rered prabawan Ida. Élingang. Tundik jebos panitia tiang, tundik jebos prajuru tiang, tundik jebos kaangkun di tiang, tiang ngetoh ngurip ring Dalem Suwung Batan Kenal. Ampurayang, boya ja titiang merkak, sangkaning sutindih titiang nudut pamargin Batara Langit I Kompiang ngaturang ayah ring natah iriki. Ampurayang. Ratu ida dané sareng sami, ritatkala iraga maosang ring sajeroning taksu sesolahan calonarang, élingang pisan. Ning, sakonén I Déwa majalan, matlektek malu. Nak ngudané, kal kijané, kal dadi apané, pang sing sangkaning polah tingkah I Déwa, ngawé rered minakadi pamargin Ida Batara, pamargin yadnyan panjak Ida Batara. Élingang, setiap manusia yang dilahirkan ring jagat Bali puniki diharapkan untuk bisa memuliakan diri untuk menjadi lebih baik, boya sebuah ajang kontestasi. Ki pinaka sesuluh, nugrahan, mlajah, meli, pangasrén, pangéger, panglantih, guna kaya, ampun baos sasapunika. Luih ring sajeroning jaman kali puniki, wantah panugrahan Hyang Betari kagamel ring luhuring Dalem Nusa, sugra pukulun, Ida Ratu Gedé Mas Macaling, Ida Ratu Gedé Dalem Dukut. Ki kagamel antuk biang Ida, sugra pukulun, Ida Ratu Ayu Dalem. Élingang, nika né ngamel panugrahan pangliakan. Panca taksu. Ka Ida ngamel ada koné mirip, mara marasa, polih panugrahan Dalem Nusa. Dados panjak Dalem Ratu Ayu Mas. Kanting masih pintoné, panitiané dados, tukang tegen tiang dados. Pang sing percuma ngadeg pelawak sekalané mal, niskalané Ida Nodia, iraga panjaké jerih. Ngon gena ngai pelawak mal-mal, ngon gena mayadnya mal-mal, yén sing bani raga ngetoh ngurip kén linggih Ida Batara. Ampurayang, minab da cacah cumangkah titiang matur ring Ratu Ida Dané sareng sami, wantah niki kaguat sesuduk calonarang. Liu, mai-mai amuah jani, masatua arak. Akélé ka Padmasari, duang kélé Dwi Amertaning, telung kélé Kaula Busana, petang kélé Catur Wanara Rukem, limang kélé Panca Kokila Warsa cara bojo kejengat-kejengit iraga ngundang liak. Mai liak, amah aja. Ampurayang, yén saja dut nelebang ané madan liak, lenga ing aksara, linggih ing aksara, harus siap menerima segala situasi kondisi apapun terjadi, teleb iraga, melajah, da juh, jumah negak di tengah natahé jam 12 peteng, da melaib, da mabaju, makamen, duur entutén, bani sing negak di natah umah padidi malu, mara ngidang raos ngeliak. Da milah ngalih liak di tengah natah negak malu, da di tengah natah di merajan masila malu, jam 12 petengé da melaib. Yén saja to suba ngidang, mara ngidang nyatuang liak. Liak nika sifat. Yén iraga sing ngelah sipat welas asih nika mawasta sipat léak. Ring, titiang tan akéh matur ring semeton sareng sami, ampurayang mapan niki calonarang jangkep purmaning tasak geguat sesuduk iraga ngaturang ayah wantah mangda prasida nyihnayang cihna baktin iraga kén Ida Batara niki dinamakan dengan konsep padiksan. Setiap manusia yang dilahirkan dan mati harus didiksa. Tujuannya napi? Untuk memuliakan diri. Diksa dalam tatanan sulinggih wantah proses peningkatan status mangku, bawati, sulinggih. Diksa dalam tatanan calonarang jelema, manusa, suputra. Kéwala di suwet nyalonarang, suwet kerauhan, bén mani ba ngedik tangkah, raga ba biasa nek tuun biasa aja, ba biasa makan api, ba biasa nyemak keris, ngedik tangkah timpal ngoyong-ngoyong kat sikut, nika ten ngiring wastane, miring wastane nggih. Élingang, malih jaba sira ja kerauhan, ritatkala SOP-nya tidak jelas. Élingang, diastun panjak Ida Batara, tan pakanelan, tan permasida, tan pakudan Ida Batara, tidak memiliki legalitas secara sah, ampurayang, ampun ajak kajeroan, rerep jeroane. Di sisi kan ragane, da bang arak berang pagenep, yén bang sadar kadidiane, pang sing kadung tuman-tuman, kerauh di gumin anak. Élingang. Sira ja kerauh bos, di luar daripada SOP yang terjadi, di luar dari pakandelan pakudan Batara, di sisi ragane. Apakah kita tidak menghormati? Dan tetap kita menghormati, tetapi ketika manusia tersebut tidak bisa mengindahkan, memiliki etika yang baik, wenang diberikan salah satu pelajaran yang bersifat tegas. Pamanggases ngayah, diastun sampun pawintenan lan jangkep, yén ten katuur sekala niskala, da clapat-clapat ka gumin anak nika ten wenang, ten patut. Élingang, pang ten mara marasa dados mangku, mara marasa dados balian, mara marasa ngiringin pikayun, setiap mabalih ka gumin anak, setiap nyalonarang, setiap tangkil ka puran anak, ditu raga ngregeh. Nika adané belog ajum, demen ajum, ajum, ajuman. Élingang nika. Yén ada sampai nak kerauhan nuding jan banggulé dini, nuding ritatkala proses nika terjadi perlu jemak ajak ngorta, karena jan banggul pragian rare angon, jan banggul pragian sang sangkul petak siwa sekala daweg jan banggul naé. Élingang. Nika titiang purun matur ring semeton sareng sami. Sabedan tanah, saduur langit, ngendih papan pangliakan ring sawidangan jagat Bali, pamekasné ring wewidangan jagat Suwung Batan Kenal, Désa Pakraman Sesetan. Rauh ring Begawan, Pedungan, Kepisah, Pesanggaran, Sanur, utawi ring wewidangan jagat Dénpasar, durus dados pinton ngraman titiang. Sekala ngiring rereh sané mawasta ayu, niskala ruak buta lan kala pang dadi ya déwa. Panguntat ngatur, puput calonarang tedun Ida Batara, samleh ban kucit butuan, manut katatuaning yama tatwa, nika pinaka pangruatan satwaluya mresigana. Sik, nyejegang, nekekang minakadi pralinggan linggih Ida Batara. Dadua, ngruak sahananing buta lan kala. Telu, nelasang sahananing aneluh nesti neranjana ané mlajah aji ugig. Katetuek panyamleh kucit butuan bukan sebuah ajang kontestasi. Nggih, asapunika titiang purun matur ring semeton sareng sami, ngiring ngrereh genah sané becik, rahayu rahajeng, sang sapasira ja purun malih ya bos, kruak-kruek di jalané dan lain sebagainya, élingang karma wesana, hukum sebab akibat. Suksma, menawi wénten iwang, titiang lusur geng ampura, dumugi astu, napi sané kapti, Pura Dalem Suwung Batan Kendal krama driki bisa memberikan sebuah tuntunan lan tontonan mangda prasida iraga bisa ngrahajaken jagat duéné. Suksma. Om Santi, Santi, Santi Om.